Edisi amchani forest area no raida sayatike seklai mani koktama kasoi feka tabok finai 14 June ni shalmariba Longtrai Valley bwkhasteni edisi office ganao reserve forest ni area no raida sayatike dokhol khwlaina ni bagwi kokchap yapri nahar kisa misa lukurog arwa thai bagjaknai khwnai ereng koktama awai khwlaina ni sengkha borok amte ereng kokrag no twiwi no sia suja borok rok a kok no poito sawai forest area wo thai nahar ni bagwi sogwilaika ajorawo shebnogui no tongkosong lukuroni kisa ro kokbanglaijak ni horfona Rika a erenkok awai khwlainai rok hafar hamya angnani sengkha edisi hafangni yapri nahar bai kisa misa kachang angkha ajorawo patimung ni hati barsani yagola amamlano tewi kaisa nangkukmani koklam panda khlaika edisi hafangni bwkhaktei a koklam panda khlaimani wo kisa misa bwkhasitra borok rok raida sayatike naisle mune khorang bai koksaka salchibani bisingo bonkomari lukurog no nornani nangnai khanai o yapri nahar ya hinke daktino bonkomari te SDM office ganani shalbagani amchai no borok segai naharnai khwnai saka o koklam paimani yagulo chamononi lukuroni khawo kirimani habui thangka o patimung no ruksawi no karaksalo Bharatiya Janata Party ni 49 nong chamono mondol ni bwkhakti kaisa koklam panda khlaijaka o salni kokthum panda wo saklaijaka forest area wo pattani adhikar no ruksawi no thai segnani bagwi chaitogui tongkha khwnai tongkasangni hafarna hamya khlainani bagwi no chaitokmang khlaijagui tongkha khwnai saklaijaka mondol naikolnai ni kogo sawi manka a forest area wo Tripura riang debormano karoi joto Tripura sa bosongni lukurog tongui tongo fiaba chakma dofani lukurog no shimino kebengai tabok hamya raida phonokjagui tongo ageni city ni shimino joto dofani lukurog no thancha angai Longtrai Valley bwkhastebo tongui tongo fiaba tabok baitani jorawo social media ni bisingti jeteike dofa khakjagai comment ro khlaijagui tongo abosini joto ni bagui no belaikhono hamya angai tongkha khwnai khlaijago aboni bagui no koimung khlaika mondol ni bwkhaktai chamononi laibumano saimanya khlaiwi je lukurok social media wo je jatoi post khlaiwi tongo te comment khlaiwi tongo a fainai shalo belaikene hamya mangfli nukjaknai tabok o mamlano hafangtamo shebna harnai abosimi naina banta tongsibo সে সমস্ত জায়গায় আমাদের কিছু কায়েমি স্বার্থবাদী রাজনৈতিক দল এবং যার পায়ে নিচে মাটি অটোমেটিকলি সরে গেছে সেই জমিকে পুনরুদ্ধার করবার লক্ষ্যে এবং সাধারণ নিরীহ জনগণকে ভুল বুঝিয়ে সেখানে ফরেস্ট ল্যান্ডকে ইলিগালি ভাবে দেওয়ার জন্য বা সেখানে দখল করবার জন্য যে জনগণকে লেলিয়ে একটা আমাদের লংথাই ভ্যালিতে যে একটা শান্ত পরিবেশকে বিষাক্ত করবার জন্য এবং আমার এক জাতি এবং অপর জাতিদের মধ্যে একটা কুচক্রান্ত লাগিয়ে একটা দাঙ্গা বা একটা অশান্তি পরিবেশ তৈরি করে পেছনে দরজা দিয়ে যে রাজনৈতিক ফায়দা লুট করবার জন্য যে আমাদের এখানে একটা চক্রান্ত চলছে বিউরো রিপোর্ট কক্ষরা।